abanyaruka nigo ekiumbe kemo kimanyikante na Nyarenchi Foundation kyabake gutarira chiskuru oimebunge ya Kitutu Chache South na kubatuka obokonyi bebitamba byobochenu bucyase abana abanyaruka ukwana chinga kiecho nigo abarimu abanera se chiskuru ekibaba korokya omogokobo na kuburya ekiumbe kyo kugendera kurugosiro ko anene kubwa ko babwatokera obokonyi ebikoroto nabo igo endagira eryo ko bachinga kinyororo asogwekanya amasoma bo muri keto Dipo Nasanya Norbotyuru. Mwere mbia mono asa yonse anyareko baga okora na gutoinyora na intwe buna abaiseke. Oyo numuchakano bomogoko asaborokia veskuru yoboroso ya Nyakenogo amoneri ya Masakwe. Yogotoka emeye ward ya Sensi ebunge ya Kitutu Chache North maiga yokwenyorwa buna omwana munyaroka. Ase Juma yogo chengera World Health Ministry Hygiene nige kiombe getare ya serikali kyabage kubwato kwa bokonyi webitamba byobochenu asumwana munyaruka. Lera twaretere sengenchere wiki ye yobochenu bw'abanyaruka twabaretera ibitamba byobochenu twanyora neskuru ya Nyakenogo twakira umugambi cyo Nyarenchi mbia mono huko betereri wagoswa asenywomo no konyora amalito amapema ngati yebintu bigenderete gosiria oboroso bwesemi gocha saboroki wabange konyora gwito korense mono tyatonyare ko batokwenyora abana abanyaruka asoko bagode bitamba ibyo bochenu ekiagera ntonyare ko batoko barite inase skuru kyerekera to kurigereri abana baite abanyaruka mbara bakemona skuru esengenje konyora matuka mange ba community classes arafu no gotaisane kiwano kugorerwa bitamba ibyo bochenu kwanyora abamura babangainire babagodera mandasi bagusaba bagode bitamba ibyo bochenu kwa baenda ko tware amarita mapema egera ba drop kurwasi skuru nonye nabo ogokonga kubogima boigo ase chinka nikobono kogenderete kubeka kongu amagima yabange kuwatekana no gotaba na afyengiya keraba goje skuru wakonya concentration day bono nchikina nyare gusaba kuranyare kuranche unyare ko bakonya abana ali baranyare ko retained at school kerasi okonyera ngabachakire gosunduka mapema asengenje bakurasi chinga kitari kunyara ko bachikwenyara nabo igo ase a uniform nona sama gorabo asibagutacha abande mbabwati none bikoroto igo none kabakonda sinyomba cyobo chenu no bagutwara umuchando ekerenya sagende to gosenigo otoinyora abana aba. Sasa naomba kama ingewezekana muweze kuwasaidia, na pia kuna wale wengine hata wajiwezi kupata chakula cha mchana pia nyumbani, wengine wanatembea miguu wakiwa miguu tubu, wengine wanakuja shuleni hata wana vitabu vya kutosha hata ya kuandika pamoja na kalamu, hata sare ya shule hawana. Unenchereye moyo kwirenyo koboko gocha sekenyoro ekiombe gya Joshua Nyarenchi Foundation inse yo mugwakili Joshua Makori nigobono kigenderete kubwato kobokonyi ase bali babwate okonyora gwainse nande bali batari kwenyara pingo bera tore Nyagitari wakana chipilsi ya Nyagitari na abange mbarana kanire NHIF alafu ngo agacirara abantu bali batari kwenyara kabisa ko bagacirara chinyomba abamura baitu ba boda sheds musakorigerere constituency ito ya Kitutu Chache North babere bakwagacirwa ibibanda asipagwe konyaka babagwe kengenga kiyembura no mugasomonge ugiko ripoteria egetaseni kiao na mbeye mokiandizi TV kurwase ward ya Sensi gotoke bunge ya Kitutu Chache North imeye county ya Kisii eletalia nenkoro kwa Dipon Asanya.